Barita ni si Jonaha. Hata patujolo. Ia barita ni si Jonahaon. Boido patudoson tu barita ni si Til Uilen Spiegel na di hata boladda. Alai tutu kodangan akal-akal na binahe ni si Jonaha lau palua dirina siat aka pagtunggu ala na talu magjuji. Longang do iba magdida pangalaho ni akan na talu magjuji di turi-turian ni halak batak. Molo talu ibana bana talu ma. Hahuaon mai, hahuaon ni dang dipokso. Jadi songot sada halak turunan na raja doi daun akan nasida. Songon na ginoaran Edelman di abak panonga di Eropa. Sahali di jajion, sahali dok hatana ima nahot dang muba-uba begi. Asa nang pe godang na so masuk diakal akka turi-turian. Godang do si idaon do si sulikiton disi. Sobokon sokminat doi na patuduhon pangalahona akan na pinikiran dohot akan na hinabiaran na. Si Jonaha pedison idaota dang dung dipaksuada utang na. Alai hamaloon na makatai dohot magpulung madibayan lau manggara utang nai. Taksongon bersilat lidah di bahasa Indonesia. Alai di ujung na gabelam roado pangalaho ni si Jonaha. Sian na gait gabe tuna masai kasar. Saat muse tuna mabay na so uhum. Ay sahat maibana tuna mangagobukon akadongan na sa huta tu bagas lobang na bagas. Mangihuton ala pikiran yalak batak tung soboy be malua si Jonaha. Alai molo masa naso uhum akan naso jadi di bagasan di huta adong do panguhum naso tarida na manuru babiak panoro lau manoro joman na mabay naso uhum akka si baen nagiduki. Asadang mago na jolo emesian pagdegian dang mago tibalan sian hauma cupa sosanga papunguhon. Molo adong na jolo babiak manoro pinahan di huta mananghola mamolus spesial labug huta nunga suku-suku kalak madok iso na mabay nasa uhum di hutaon nunga mangulaw nasa uhum si Jonaha di jalo maupana ay Roma babiak panoro mabuat ibana. Songoni mapoda na dileo ni turi-turianon di ujung na. Ikononaum do siulaon hajahaton.